Tänavune kevad on paljude põllumeeste jaoks vägagi erakordne. Ega märtsi viimastel päevadel teha mullaharimistöid, seda pole siin, ma arvan, Eesti Vabariigis juhtunud. Ikkagi väga vara, et temperatuurid on sellised, et meenutavad suve aega juba ja taimed nõuavad toitu, aga õnneks siin tuleb väike puhkepaus just vahele temperatuuri mõttes, et miinustemperatuure ka lubatakse siin. Kui üle-eelmise aasta talv oli põllumeeste jaoks kõike muud kui meeltmööda, siis kuidas talvitusid sellel ka suhteliselt heitlikul talvel taliviljad? Sellel aastal momendiseis rapsidel on väga hea. Eks näis palju seda öökülma nüüd lubab. Kas see ka jääb selliseks seis, ei oska öelda. Aga praegu on taliviljad sügisel said hästi võrsuda. Talvekahjusid isegi veelompide kohtadel, kus tavaliselt on olnud, ei esine väga, et selles mõttes on praegu lootust on. See kevad on küll, ütleks, uskumatult hästi talvitanud. Et viljad on hästi üles tulnud? Ja näevad head välja ja on nii-öelda toitu saanud. Kui nüüd järgmise nädala üle lähevad, siis võiks öelda, et on olukord päris hea. Millal siis see aeg ta tuleb, kui võib-olla siis külvamiseks läheb ja nii-öelda esimesed kevadkünnid? Maaharimised ja sellised liigutused juba käivad meil, lägalaatumised, väetisekülvid. Kui nüüd see külmalaine siit mööda läheb, et ega maa on selles mõttes väga kiiresti tähenenud, võib-olla liiga kiiresti tähenenud ja hakkab juba kõvaks minema, et nii-öelda kui külmalaine mööda on, siis tuleb ernest näiteks võiks külmama hakata. Aga muude teraviljadega siiski võib-olla ei riski väga tormata veel. Kevadeti tavaliselt tulevad siia põldude peale ka põllumeeste üks suur nuhtlus, et hanelised on kohal. Et kuidas sellega on, et teevad nad põllumehele ikka suurt kahju külve? Ega kui nad tulevad ja hakkavad sööma, siis muidugi teevad. Seda kahjuarvutust oleme ka möödunud aasta teinud ja see ikka on 10 000. Aga eks peab olema ise varmas ja olema enne neid juba põllu ääres valmis. Et ega neil ju lendluse kellaajad on teada, meil siin lähevad hommiku kella 6 ja õhtu kella 6. Nii et hommikul vara üles ja õhtu hilja voodi. Järvamaal mahetalupidav Janno Lõhmus ütleb, et tema jaoks kevad siiski väga varajane ei olnud. See aasta ma panin kartuli maha 29. ja eelmine aasta 30. märtsil. Et ütleme, minu jaoks on tavaline, kuna ma kasvatan varajast kartulit. Millal siis kartul valmis saab, et millal inimesed nõutama võivad kartulit hakata? Mina rihin praegu siis nagu jaanipäevaks, juuni keskele siis jaanipäevaks hea oleks, kui saaks kartuli kätte, aga ütleme, et kes siin hakkab varem kartulit müüma, siis neil peab olema see olnud kasvuhoones.